N kam n sham ai lam gaw, anhte a hpureng kaja dik ai hpe jahten kau ya ai. A lu ai shani rai u ga, Karai Kasang a mungga hta kalang bai rau jawm gun lagaw la lu na, chyeju ahkying ten hpe hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Shawng nnan chyum daw langai hpe e hti na re. Mahte a laika, daw kaba 3, daw kaji 16 hte 17 hpe hti na re. Ya Yesu gaw baptisma hkam la ngut jang, dai hka hta na byawn hprang rai lung wa nna, yu u, lamu gaw hpaw malang wa nhtawm, Karai Kasang a Wenyi gaw hkrudu zawn yu hkrat wa nna, shi a ntsa e dung nga ai hpe shi mu lu ai. Dai hta n-ga, ndai wa gaw ngai sharawng awng nga ai, ngai tsawra ai kasha rai nga li ai, nga nna lamu de na nsen ngoi pru wa ai. Dai ni na mungga ga baw hpe e n-gun shabyin ya ai makam ngu ai re. N-gun shabyin ya ai makam ngu ai mungga ga baw hte hti maw wa sai chyum daw hta rau sha jawm n-gun lagaw la ga. Anhte hkalup hpung sara Charles Spurgeon ngu ai wa tsun ai, "Unbelief destroys the best of us, faith saves the worst of us." N kam n sham ai lam gaw, anhte a hpureng kaja dik ai hpe jahten kau ya ai. Kamsham ai lam gaw, anhte a n hkum n tsup ai lam mahkra hpe jahkum tsup ya ai, ngu ai lam re ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta, n kam n sham, n madat n mara a marang e, anhte hta lu la ging ai, hkam la ging ai mai kaja kabu gara ai lam ni hpe, awng dang ai lam ni hpe, ginlut kau ai lam law law rai nga ai. Kamsham ai myit chyawm gaw, n byin lu, n dang lu na zawn re ai lam hpe du hkra, awng padang lu nna, anhte a ra rawng gawng kya ai lam ni mahkra gaw, hkum tsup lu ai, mai kaja ai lam hte galai shai lu ai, ngu ai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hta dai ni anhte hkam la lu ai lam re ngu ai hpe tsun nga lam re. Myit sha anhte hti maw wa sai Chyum laika hta, Yesu Hkristu Yawdan hka hta hkalup hkam na matu sa wa ai shaloi, hkalup sara Yawhan gaw, "Nang kaw mahtang ngai hkam la ra nga ai," ngu ai rai timung, Yesu gaw, "Nang galaw ging ai hpe, galaw ra ai hpe galaw u," ngu ai hte, shi hkalup hkam la ai shaloi, byawn hprang bai rawt wa ai shaloi, lamu de nna, Karai Kasang a hpung shingkang, Chyoi pra ai Wenyi dan dawng ai lam, n-gun atsam bai shaja, sakse shangang shakang ai lam hpe hkam la lu ai lam re. Yesu Hkristu hkalup hkam la ai a marang e, dai ni anhte Hkristan ni, dai ni anhte hkalup makam ngu gaw, ngang kang nna, ndai hkridun hta, ndai kasi hta, ndai chyeju hta, lam hta galu kaba wa ai makam masham rai nga ma li ai. Hka hta lim mat wa ningsin chyip re ai. Si hkrung si htan lam re ai, ngu ai kumla rai nga ai, hka hta n sa n mai sa. Rai timung, ning rai nna, anhte n hkum n tsup, n ging n dan mat wa sai, gawng kya gawng run mat wa ai lam mahkra gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu a marang e, anhte hpe shalawt la ai, lakawn la ai, shagrau shatsaw la ai hpe hkam la lu sai. Re ai majaw, myit malai let kamsham ai lam hta Karai Kasang a shangang shakang ai lam hpe lu la ai, ngu ai gaw, dai ni anhte hkalup makam rai nga ma li ai. Anhte langai hkrai a n ging n dan ai, n hkum n tsup ai, n dang n di lu ai, gawng kya ai lam hpe anhte chye na hkawn hkrang let yin la ai lam re. Ndai zawn na gawng kya ai, n hkum n tsup ai marang e anhte hkrat sum ai lam ni hte dingbai dingna agung lau hkrum na lam ni law law nga chye ai, hkrum chye ai, hkrum ging ai shinggyim masha re, gawng kya ai wa re ngu hpe yin la ai lam re. Ndai gawng kya ai lam gaw, n-gun ja ai lam byin wa na matu gaw, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang hpe kamsham manoi manat ai lam ra ai. Rai ngut ndai, anhte a gawng kya ai lam hpe yin la let, mahkra hpe dang di wa hpe kamsham manoi ai ngu gaw, Yesu Hkristu hkalup hkam nna byawn hprang rai wa ai hte, Chyoi pra ai Wenyi gaw hkrudu zawn shi a ntsa e dan pru nna, awng sharawng ai lam hpe tsun sakse hkam ya ai zawn, dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, kamsham manoi manat ai a marang e, mai kaja ai awng padang lam hpe sakse shadawng lu nga ai, ngu ai hpe ndai mungga hta anhte sharin la lu ai, hkam la lu ai, makam masham hpe shangang shakang la lu ai, re ndai hkinhtawng hta dai ni anhte galu kaba wa ai lam, kamsham wa ai lam rai nga ai. Rai majaw, Hkristan makam masham ngu gaw, lit la magam bungli galaw ai makam masham re. Dai ni anhte asak hkrung lam hpe Karai Kasang awng sharawng ai lam hta, mai kaja lam hta, ngang ngang kang kang, byin tai wa lu hkra, dai ni anhte yin la ai, manoi manat ai makam masham re. Lit hpe la let gun hpai ai makam masham re. Ndai makam masham lam hta yin la let, dai ni anhte dinghkrai hku, dai ni anhte langai hkrai hku, n dang di lu ai, n hkawn hkrang lu ai, n galaw lu ai lam hpe, dai n galaw lu ai lam hta jahkring kau, htingnut kau, myit hpe shayup kau re ai n re ai sha, ngai n hkaw n tai lam mahkra, hkaw tai hkum tsup hkra, dai Karai Kasang mahkra hpe dang di wa hte kamsham let, awng padang lam de e sa ai, lit la ai, gun hpai ai, shachyen shaja ai, ngu ai makam masham re. Dai re majaw, anhte a gawng kya ai lam gaw, anhte hpe htingnut kau, hkrat sum kau shangun ai n re ai sha, dai awng padang jaw ai Karai Kasang hpe grau grau yin la, grau grau manoi manat ai lam de shabyin ai gawng kya lam rai nga ai. Dai yin la ai hte Karai Kasang a hpung shingkang gaw anhte hta dan tawng dan pru nna, anhte kamsham ai a marang e, dai ni anhte gaw mai kaja ai lam hpe galai shai lu ai wa, mai kaja ai lam hta awng padang lu ai wa ngu ai makam masham hpe shabyin ya ai, n-gun shabyin ai makam masham hta anhte hkawm sa ai ni rai nga ga ai. Anhte n kam n sham ai lam chyawm gaw, anhte a atsam, anhte a mai kaja ai lam hpe du hkra, shayup kau, shatsim kau, jahpoi, hpoi wa shangun ai baw rai nga ai. Rai timung, anhte kamsham ai lam chyawm gaw, anhte n ging n dan, n hkum n tsup ai lam mahkra hpe jahkum tsup, n-gun shabyin, shatsawm, jahtoi nna, sak hkrung lam a namchyim hte mai kaja ai kabu awlaw ai lam hpe shabyin ya nga ai. Dai re ai majaw, tinang a sak hkrung lam, mai kaja ai lam hta du wa hkra, daw jau ai, myit sim myit sa kabu gara ai lam du wa hkra, dai ni anhte hpe n-gun shaja ya wa hpe kamsham let, dai hpung shingkang hta anhte galai shai nna, mai kaja ai lam hta daw jau lu hkra shakut ga. Dai ni anhte dinghku, dai ni anhte uhpung uhpawng, yak hkak ai, jam jau ai, dingbai dingna ai lam amyu myu re ai lapran hta, mahkra hpe ngang ngang kang kang jan rai nna, tsap lu na n-gun atsam hpe jaw ya nga ai, dai Karai Kasang hta manoi manat nna, shi a mungga hpe hkan sa nna, dai ni anhte shi hpe kamsham manoi manat let, magam bungli shachyen sha ai loi, Karai Kasang a atsam gaw anhte dinghku, anhte uhpung uhpawng hta dan dawng nna, mai kaja lam hpe gaw gap ai ni tai let, dai awng padang hpe Karai Kasang kaw na hkam la lu na rai nga ga ai. Yesu Hkristu kaw na chyeju hte shi a kasi ningli tai ai, yin la let, madat mara let, hkan nang hkan sa ai makam gaw, dai ni anhte a matu n-gun shabyin ya ai makam masham rai nga ai. Ndai makam masham, ndai chyeju lam hta hkan nang hkan sa let e, mahkra hpe awng padang jaw ai Yehowa Karai Kasang hpe myit mada kamsham let, sak hkrung lam hpe e galai shai ai de mai kaja ai lam hta, chyeju shakawn ai lam hta hkawm sa ga, ngu nna mungga hte e n-gun jaw ai re, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.